ទេសនាកជនជាទេសនាកម្មវិធីព័ត៌មានថ្ងៃនេះរួមមានដំណឹងជាអាចត្រីបំរុងចាត់តាំងសមោសរទូរទស្សន៍វិទ្យុនគរបាលប្រជាជនឆ្នាំ2023បង្កើនការងារបង្ការអសន្នជំងឺនៅតាមផ្សារបុរាណនិងផ្សារទំនើប ផ្ដុំកម្លាំងថែទាំអ្នកជំងឺរបេងមានច្រើនវិធីធ្វើឲ្យសម្រាប់សម្រួលសម្ដៅបង្កើនស្ថាប័នអ្នកចាក់វ៉ាក់សីនបង្ការជំងឺកូវីដ-19មជុលទី3ទេសនាកជនជាទីមេត្រីស្នងការឃោសនាការក្រសួងនគរបាលបានធ្វើការសង្កេតមើលអំពីមូលដ្ឋានសម្ភារៈឧបករណ៍បច្ចេកទេសដើម្បីចាត់តាំងសមោសរ ទូរទស្សន៍វិទ្យុនគរបាលប្រជាជនលើកទី13ឆ្នាំ2022នៅទីក្រុងកេងធេសមោសរទូរទស្សន៍វិទ្យុនគរបាលប្រជាជនលើកទី13នឹងចាត់តាំងឡើងនាកណ្ដាលខែសីហាឆ្នាំ2022ចំឱកាសអនុស្សាវរីយ៍ 75ឆ្នាំទីវាប្រពៃណីកងកម្លាំងនគរបាលជួបដោះដូរបទពិសោធន៍លើកកម្ពស់មុខជំនាញអនុវត្តភារកិច្ចនយោបាយធ្វើគ្រប់យ៉ាងដើម្បីប្រតិជាតិដើម្បីប្រជាជនក្រោយពេលធ្វើការសង្កេតមើលស្នងការឃោសនាធ្វើឯកសារណែនាំដើម្បីនគរបាលនៅភូមិភាគនិងអង្គភាពទាំងឡាយចូលរួមធានាឲ្យពិធីសមោសរសម្រេចជោគជ័យល្អប្រសើរដើម្បីពង្រឹងស្មារតីតំណាងសតិអារម្មណ៍សិលធម៌មនុស្សសាស្ត្ររបស់ពុទ្ធសាសនាក្នុងចិត្តប្រជាជាតិគណៈកម្មាធិការ
គណៈកម្មការសមាគមពុទ្ធសាសនាវៀតណាមខេត្តត្រាវិញដំណាក់កាលពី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 
ត់ល្អបណ្ដាគោលការណ៍គោលនយោបាយច្បាប់របស់បកនឹងរដ្ឋចលនាទូតទាំងប្រជាជនចូលរួមកសាងជនបទថ្មីទីក្រុងស៊ីវិល័យជនវៀតណាមអតិភិបប្រើប្រាស់ទំនិញវៀតណាមសកម្មចូលរួមបណ្ដាសកម្មភាពមនុស្សធម៌ការពារបរិស្ថានក្រៅពីនោះគណៈកម្មាធិការណសេមិត្តភូមិខេត្តត្រវិញនិងគណៈកម្មាធិការសមាគមពុទ្ធសាសនាវៀតណាមខេត្តនៅថែមទាំងឯកភាពសហការក្តាប់ឲ្យបានច្បាស់អំពីចិត្តគំនិតនិងគោលបំណងក៏ដូចជាយោបល់ស្នើរបស់ព្រះសង្ឃនិងពុទ្ធបរិស័ទចូលរួមក្នុងការកសាងបកកសាងរដ្ឋអំណាចគ្រឹងមាំផងដែរអបអរសាទរជោគជ័យមហាសន្និបាតតំណាងដារីទូទាំងប្រទេសលើកទី13អនត្តិកាល 2022-2027 សមាគមសហព័ន្ធនារីទីក្រុងហ្វូវ៉ាត់បានបំផុសបណ្ដាមូលដ្ឋានសមាគមនិងសមាជិកសមាគមនារីក្នុងទីក្រុងដាំដើមឈើធ្វើមលុបដោយប្រធានបទនារីបំពួនថែទាំអនាគតដើម្បីផលប្រយោជន៍10ឆ្នាំដាំដើមឈើផលប្រយោជន៍រយឆ្នាំដាំមនុស្សដោយស្មារតីនារីម្នាក់ម្នាក់ដាំដើមឈើមួយដើមមូលដ្ឋានសមាគមនារីនីមួយនីមួយមានសំណងដើមឈើធ្វើមលឹកមួយតាមរយៈនោះសមាគមបានចាត់តាំងជូនសំណងជួផ្លូវរួមមានដើមឈើធ្វើមលឹកចំនួន300ដើមនិងសំណងចំការឈើហូបផ្លែរួមមានស្វាយទឹកដោះខ្នុលនិងត្របែកឲ្យ6អង្គភាពការពារព្រំដែនភូវឹករួមជាមួយចលនាដាំដើមឈើធ្វើមលឹកសមាគមសហព័ន្ធនារីទីក្រុងនៅថែមទាំងបំផុសកម្មាភិបាលសមាជិកសមាគមនារីនិងប្រជាជនភ្នាក់ងារគ្រប់គ្រងរួមដៃកសាងទម្រង់របស់រុស្ស៊ីឲ្យនារីតំបន់ព្រំដែនស្ថាននីមួយៗតម្លៃ 20,000 ដុំក្នុងកម្មវិធីរួមដំណើរជាមួយនារីតំបន់ព្រំដែនពេលនេះស្ថានភាពឆ្លងជំងឺ Covid មានសញ្ញាកើនឡើងការត្រួតពិនិត្យស្ថានការណ៍ឆ្លងជំងឺក្នុងសហគមន៍កាន់តែពិបាកថាត់ចំពោះស្ថានភាពនេះទន្ទឹមនឹងស្មារតីភ័យរលឹករបស់ប្រជាជនគ្រប់រូបការងារបង្ការទប់ស្កាត់អាសន្នជំងឺបានចាត់ទុកថាជាការងារចម្បងបំផុតពិសេសគឺនៅតាមទីសាធារណៈដូចជានៅតាមផ្សារប្រពៃណីផ្សារទំនើបជាដើមផ្សារហ្វូធឺជាកន្លែងលក់ដូរធំមួយនៅខណ្ឌការ៉ាំងដោយមានមនុស្សជិញ្ជូនលក់ដូរប្រហែល 2,000 នាក់ជារៀងរាល់ថ្ងៃអ្នកលក់ដូរទាំងអស់សុទ្ធតែធ្លាប់នឹងការប្រាក់ម៉ាស់
nâng bầm rong cực tức rung ngọt mê rốt, đâm bấy băng ca Aston châu ngư. Đâm bấy xâm rạch ban lật tập hồn ní, cứ ác rãi ca cho rung giang sạc cắm rồi bác phát miên xâm mặt thật kịch. Dưỡng trời tệp sọp sái, cơ nụm lực, rưu bế chua cả nấy khám miên bạc mát, nâng khám miên đọp tức rung ngọt mê rốt, dưỡng trời tệ cơ nụm lực. Một tuần bên ní, miên xa bảo bí ní chương mở rưu còn lén đêm xa tùm nướp, hàng tùm nín khá nạ tốt cao sập rằm bây phật rối nơi lê phù mì xa tiêu công cần thứ, bàn thuê xa cầm mập hiếp một vinh hời. Nạc luật đố nâng bốc cơ lức, xuất để bán chạm vaccine bằng ca chùm ngư COVID bí bí đòi bây mùi chùl. Chia bí xế ca nghiệp bằng ca Aston chùm ngư, bàn sắp xài ạ đồ mốt đòi cho ran vị thị. Bông rộng tực liền đáy rùm ngọp mê rốt, nơi kháng kháng, miền nẹ chùi này nòm nhiều liền đáy rùm ngọp mê rốt nâng rẽ xa cùng liệt. Krom xâm bón miền phần này kháng bình nịch khlom mơ tì khăn ông, đâm bay bình nịch tam rìa bạp bón camera, cột đồ chìa tư canh bánh đa còn đánh luộc đòi bà tol, xâm đáy bình nịch ca ạ đụng hóa trọ bọc bọc lực tăng lai. Đâm bấy, càng nghiệp bằng càng tụp sát Aston châm ngứng, khá lại chia tùm lọp khăn ông ca rùa nứ, phần này ưu xa hạ bình nịch cầm tiệc rống, bàn mộc thuê ca bình nịch tol, nơi khăn ông bánh đa mô lệ thán thuê ai chi vợ cầm. Tam rìa nụ, xâm nông bộ ông cập hiếp, châu kho xa nịa, bà tiệp bắt lõ, tam sạch đầy cầm nót bằng càng tụp sát Aston châm ngứ. Sự vật tế phiếp tớp thuơ ai chì vợ cắm tới tay sự vật tế phiếp, sắp sái lên cổng bộ smart đầy nhà rồi lực, chạy rùm lấy cho môi tì cổng rộp bà dưỡng, mình áo ý Aston châm ngư chá loan riêng đá nơi lơ phù mì xa rộp bà dưỡng. Bên ní Aston châm ngư COVID-19 nơi tay cất lên smog smánh, hết ní phiếp mì chạc ca rộp bà phát này ưu xa hạ bên ní chạy cắm, nâng bánh đá ông cập hiếp thuơ ai chì vợ cắm, nâng chuối cắt bánh thoi bán sản lập hiếp chá loan châm ngư. Rùm chùm môi tiêu cống, ảnh đúng mắt cầu đau chậm bóng bì giáng, cứ bóng cá tốt sắc Aston chùm ngư phóng, áp hiệp bọt xê thật kịch phóng. Bên đi, Việt Nam, thật nơi, khăn ông chùm nông, xam sắp bà tế, rôn ẩm rây thông hình, ẩm bì chùm ngư rô bên xam thân năm, có bọc bóng phót bì phụp lộ, mười chân năm, miền nạc ca chùm ngư rô bên thầm mây, chìa mô rối chất sắp bò nẹ, nâng sắp chùm nuốn, đạp bọn buồn rời nẹ. Phía trán, đôi xá mặt ba bình nứt nâng phía bàn. Gà nghe chùm nuôi, nâng phía bàn, nẹ chùm ngự ở rửa bên, ban chùm rồi muôn, xâm đáu. Rốt khơi toàn bếp, phía bàn, nâng bằng co gà nghe thư vừa ở kê, khả năng sở thả nập hiếp, xâm rớp nâng án xôn chùm ngự COVID-19. Khả năng rửa bếp phía bàn bởi mấy khái, bóng thêm nơi tài khả năng phát tiếp, khả miên tư thư vừa cả vậy bàn lời. Rốt âm nay phùm mịp hiếp. Nâng mê châm mặt đơn kết ca sẵn cống, bàn chùm nôi tụt nổi bóng, xâm ráp trên châm trí, nâng trên châm sát, bóng cơn bà phập chùm nôn oi cửa xa. Phần này chưa thể chuẩn bị cá nâng sẵn cống bằng cách, bà nội bơ tùn mua chùm nôn xâm ráp trên châm trí, đâm đầm nắm, xếp tới cách, bàn áp hiệp bọt chia sẵn sâm sẵn sâm, sọc cọp hiếp cấp bàn sẵn mọc vĩnh chia bàn đá đai. Châm ca rộp bọc cửa xa bóng, đai bìa mùn ní, đâm bốt, cọ bàn khúng nâng bàn đá bọc lực thuê ca nghe sẵn cống. Chuyên bắt đầu mốc đâm lập ứ, dâu cơ rõ bắt đầu tình lập hóa khu phúc. Khi nông mô rực đứ, bắt đầu chùm nổ xe sắp lên đồng. Chùm phút nẹ miên chùm ngư đợi bóng thêm, ca chùm nổi ní, miên ảnh thân này cây lệnh. Mình cần tài chuyên bóng cơn bảo phục chùm nổ oi cổ xa bằng nổ tế. Nâng thêm tiếng chuyên nẹ chùm ngư, miên chặt tạ xa là ó, ngọc chất khi nông ca phụ chạp ai chùm ngư tiệt phòng. Chùm nổi tuần môi chùm nốn xâm rạp nẹ chùm ngư cho rùm áp hiệu bọt xe tạ cách. Bên thầm mây ní khánh thà, xe tạ cách khẩu bắc cổ xa nẹ chùm ngư, miên ca vị vọt chiêng. Anh nổi vọt bác xa dự bọt ở tế sản niêm ca nghe thơ. Chùm nối oi nẹ chùm ngư, bạn bồ tuần tam rủ dạng cầm bí thi ní. Chùi oi nẹ chùm ngư rộp bến, nơi lợi phù mì xa, miên chùm nửa chất. Bấm mắt bàn ca bảo cánh cho rùm chùm mùi, xa hạ cung. Chúng người rượu bệnh ban chặt đục thà, chỉ ca xâm lập bằng nụ đôi xin nghiệm ngặt. Mình mê nạc ná cơ chúng người rượu bệnh, cứ xâm lập phim nụ tế. Chúng người tay ô ảnh lái, tùm rộm đọt bề rộ khớ, cứ thay lạc khăn đầm nạc cao thuấn. Hỏi ban chá lòng tên nẹp xên chỉ trần. Hết ní, ca chạp rộ khớ, nâng chùm nối nạc chúng người cơ rượu bệnh. Ban phía bán, lùm nâng chiều bộp hiếp, mình cơ rộn tài chỉ ca chui xong cổ chiều vứt kê bằng nụ tế. Nơi thêm tiếng cách bánh thoi, bà phốp chùm lõng, một lơ xã hạ công tiệt phòng. Mình mên chùm nối tại đôi Prạ Tê, mình club nâng tùm rung chìa chả đánh chùm nối nâng chùm người rộp bền. Khi nông ca stu, chứ rốt cách, đâm đó nâng bà mồn phân, đâm bây kê ngọc chất phía ba chia chùm người rộp bền, oi khuôn kê phóng, hỏi cọ đâm bây oi tu tiên xã hạ công phong.
bên chấp chung người rộp bến nơi Việt Nam, miền này thà. Chiên viện bán ca sát lập đời mình cua rộp bác mình nút chiếc đắp bọn nệ riêng rõ chân nằm. Chuy ơi, rộp rồi bọn cửa xa, mình trở thập bỏ rõm, nâng bóng khát ở trọp giảm bắt, đời xa tài nệ ca chung người rộp bến. Vân mô cửa xa bọn thêm vĩnh, cửa bí rộp đời lập bờ ní, bọn nâng mê bánh thêm bạc đầm bấy bọn hai bất tế, đời sống mình toàn bàn rồi cửa rộp. Sau khi phép được bỏ bóng, cần là ôi chương môn trở lại đấy. Phật đó nên cái đây sẵn khâm ôi tu tiên cửa xá. Ông bị ảnh à quất, mình trở nơi hót trật đập trật đồ tiệt. Việt Nam, chia cần lại miền tên giập hiệp dạy cho rán, giang sẵn sàng sàng. Thầm mây đi, Đà Lạt. Bạn bị đầm lại chia chùm nói tự đoàn. Đầm bấy, côi côn phát ca sàng cho tị bấy lơ bị phục lố. Bắn to bì, Amsterdam, Rập Bắc, Hồ Long. Nâng tì cổ rộng phun trái nơi bà rộng tế Ấn. Sẽ kết đây bà rộng cách mấy nơi tùm bọ booking.com bằng hát lơ xâm nạ rộng bọc hiệu tu tiên sạc gà lộp. Bạn bà sạc thả niếm, chìa tì cổ rộng bọn phá cá, Đà Lạt, miền xuân chấp á. Cả sĩ thán nâng bị thiếp sắp xài bị phá cá tiệc tìm phá nhờ tất sở cho. Lời bây chung một bóng phút, chìa xuân chấp á phá cá nâng bị chê mặt đốt Đà Lạt. Đòi miền phá cá, bàn tập tay, chìa khá lòng thư vị đặc biệt chúc tự bằng xuân hương. Cái bình nút, xuân phá cá nợ bằng tuyển lắm. Xuân phá cá nợ trải mát. Nhưng vì thầy phá cá bê, có chưa cần lệnh đỏ áo trá. Để nét đầm nở, mình cua khó khăn về một Đà Lạt. Rồi mùi rời dạp bê và ạ. Đàm bấy bằng ca tục xác chùm ngư cơ Việt Nam bồn buồn. Sắp bà đa cần lòm, cho rõ bồn nền, khăn bình sở rộng an phú khát an giang. Bạn ạ đồ nhá, ôi đầm nở cá một bình. Nên thuở đầm nạc cho rộp bồn đàn thuở bạc bạc chlọc này trái tạc ạ được vốt tam sạch tay cầm nót vì cách bằng ca tốt sạch chìm ngư bồn tàng bằng hai lý khách chlọc này miên sổ bồ lập hiếp khăn nông bên bồn mùi khai rự tràn chiêng kết bệ thang hai chlọc này ca có sống cốt rộp bắt nẹ dựa bò đầm miền. Nên sẽ nguyên không tư sọc cầm nót nực khách bình lắm. Tôi rộng xí tạm bà đến nơi tì cổ rộng phần bình chế rộng chân nằm một hời. Bè đừng chế rộng phần đến khẳng bình, bọc thuyết xâm rạp bởi chế chân thuộc bẹp bọt chế rộng đến. Bọc xảy tư, chế mùi côn xảy, chế liệt bế một Việt Nam xô sốc tốc cổ xa. Dù bê mình bàn trở lập một sọc ấy lử, bàn vươn một sọc cầm nạt, bọn phá ôn cao bìa phần đến. Chuyệt thuộc bàn chấp, bọn tèm bọn con lại cả nạ, ao dớn từ xô sốc tốc cổ xa. Sẽ mùa phép tiên bình chế ca, cầm mà phía bán dự thư chấn, nơi đầm nạng chế rộng bầm đen khẳng bình, tên lực cầm bút xe mà rời đây tự bình túc, bóng hái nơi tên sản nạng được dự bài khắc bộ bẩm phốt, gộp xăm xe ạch lầm mốt, xa mở ký cho mối con cầm lăng xe mà tự cách nơi chế rộng bầm đen, xăm đáy thiên nịa bóng con lê khả nạng nghi sử dụng bẩm phốt, ở nạng đầm nở, cậu đôi chi ông cầm phép ai chi vật cắm, ai thua đầm nở từ mô cổ xì. Kịch mục tọa đầm nạc ca ní mất trong 10 tháng ngày nơi chọc bụng đến khẳng bình, nơi sọc ăn phú, khẹt ăn giáng. Mình nét thơ bẹp bọt chọn đến từ rộng xí, rứ một số sọc tốc cổ xa, chiêng mở rồi nẹ. Chúng bố rực dân nằm tùm ninh vĩnh, cứ trang tài trở bình đất sọc hạ phía bàn mọt chọt chiếng. Đối đầm nạc ca cần chồng người COVID đập rộng buôn anh chẳng. Chắc sẽ đánh, nẹ bớt bó trở bẹp áo cà bía, cà bín, trở tài bạch bắt nâng bà cô tùm ninh tam sạc đây cầm nọt. Sẽ đang sạc một hiệp chế độc bổng đen một vinh trong phút tùm nính ban nôm chọn đến trời tài rạch xa đôi đàm đôi cao là xanh trong ngữ mình toàn miền ca phạp đồ ở vầy còn tại phạt thầm mây bị bẹp bắt ở nẹ chọn bổng đen lộng bình hãy nẹt đầm nở mình lịch khách chọn đến cứ ban ảnh nhát ôi thua đầm nở từ mốt tam sạc đầy cầm nọt bởi xin miền bẹp bắt cực còn nụ chìa ca bóng con lạc nạng nghi sưu đập bay miên miếng, mình bách tự đo chọc bụng đèn ăn trả chết vườn sướng, nâng tỉnh biên chai chiêng. Đối chân này nâng nghi sưu tên Campuchia, Việt Nam, nâng nhạc đầm nở nây bà tích tên bì phong. Bà chụp bóng chọc bụng đèn khẳng bình sọc ăn phu khét ăn giáng, bạn bậc thuyết đầm nở ca bình đỏ sẵn, còn tài thuộc bạc bọt chọn đèn, oi nẹ mê lịch khách chọn đèn, nâng nẹ chạc vaccine bóng ca chồng ngư COVID đập bụng cực bì mà chôn lần từ. Chúng tôi bởi chân rút chung bình tập bánh bồn đèn vĩnh, bàn ăn được vốt, tạm ăn được rớt, xăm sập bốn, xe bế, đôi bì môn mốt. Nước cứ, bằng hai nhà tạc sinh nhà nạc bánh, rứ nhà tạc sinh nhà nạc bánh bồn rốt, xâm rạp chọn đèn, nâng tinh đô tùm nình. Khi nạc chàng ổn cá, bằng ca tục sát chung ngư COVID-19 nơi khách đồng tháp,
tơ tài bác ông bởi chùm bần tộp tuôn, chìa muối phù mì phía tàng lai, thơ bình chạy bì mù lở hết, đại ạ tra chạm mùi chùm tì bầy, rộng bác hết nợ dư chàng, đâm bấy, thơ chìa mù lở than, sắp xa đâm nà xa ra chùm nè. Chùm bốc vì thi thơ chết tài, nơ phù mì phía đi mùi nì muối, sắp tháng ấy, ạ tra chạm vật xì rộng bác hết đồng tháp, công bông bàn cài bài. Đâm bay pinis thay tế bọc vĩnh, nơi tuôn lệch lùm ất cực rôn toàn phêl, bóng rớ ôi ca nghe chạm vaccine mùi chôn tì bấy, xa mạch chức cả nẹ chạm ôi cá bằng cá tụp sắc chung ngư không mỹ án, cuộc sống chung mưu krom bởi chia xoài trán, tại đọc tế mì miếng dục vọt ở miền tăng chụp tăng thang ngày. Krom ni mùi ni mùi tụt tốt bằng túc bì xăm sấp đòi xe sập cổ xá, hẹt ní, bây cuộc sống chung mưu cả nẹ chạm ôi cá, cắt bằng thói ban cài chlót, nẹ mần tón ban chạm mùi chôn tì bấy. Từ bình định lần vĩnh địa bình dục cư chụp bút một xe nhà chia cầm mà có nạn luật đồ về tháng ấy kê bình đợp tè hết nít bình dục trời từ bình định lần vĩnh hới bình định lần vĩnh chụp bộ nạn chắc vaccine mình toàn cục mà chul nâng cho là ná kế từ mình đôi sọc hạp hiệp bà đâm ấy chắc sọc tháng ấy mình đôi sọc hạp hiệp bà công bông chắc vaccine rồi tháng ấy trạm y tế thì hiện nay là tổ chức tiêm hàng ngày. Prom chụp mũi cai chắc vaccine nơi mình đôi con chúa sọc hạp hiệp bà chân lách thêm tiếng tư chạm vaccine ôi bởi chế chuẩn đọc tế tiệt phòng. À xây hẹt ní, mình đủ thống, nẹm chụp lòng bác trong ca thuở đồng đời tư mốt, xuất tế bán chạm vaccine treo bên cộng nọt. Đi từ ngõ gõ từ nhà, rài ra từ cục chọc lõ, hào thuyê cục tế, vì nơi trôi mục xây nhá đại cục lạc nạn chạm bằng ca, xâm đáy cho là nạ ôi chạm. Các bí nút mình đôi sọc hạp hiệp bán, gọi chặt tăng chặt nơi mình đôi sọc hạp hiệp bán, nâng còn đánh chặt lắt, bồm tiếng tơ chặt đôi cổ xa ni mùi ni mùi, đài chia mà nụ chặt ai câu. Hới thêm tiếng tơ chặt bằng ca nia thang ngày sau, thang ngày ả tích, đâm bay bằng con lạc nạ ôi nạ tơ ruộng xì chăng ngay, miên lạc nạ chặt bằng ca, nâng sọc sai chặt, tiếng bê dục hòn, mình đôi khá lá chặt đôi mong bà mùi, rưu mong bà mùi dục, tớp cả xì co một bí sài, rưu cầm mà có, kê ai chặt bàn. Mấy chăm một đối trụ bình nít át xanh chùm ngư khách đồng tháp ở đơn thà. Sắp tháng ấy át ra bởi chế chuẩn chặn vaccine mùi chôn tì bay nơi khách đồng tháp. Cần bị học sắp bấy lần 85 phép rồi. Cô đấu nơi khách đồng tháp. Cứ đòi trong khai mịt nế, mục xây nhá cao sắp bởi bình phép rồi đòi cầm hết chặn mùi chôn tì bay. Cứ có bấy ban chặn ở ban cổ rộn. Nơi chế đâm nạ sài bởi sắp tập hiếp. Đâm bấy bánh thoi cả này trời cho lòng thầm ấy. Vì thế, cứ bắn thoi cả này bài mộc thuẫn, nhưng bắn thoi át ra trời sắp bây bởi chí chuẩn trời chóng COVID-19. Các mạng vị thi bỏ đời miền bên ít trọng tay bọn này, dùm thay ẩm nạ cơn, chấm bó ca dục cho tục đặng tất sản áp bì xâm nặng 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 tất sản á